Oh, game 3 ta, game 3 decision sa tuang bakad bakbakan. Bakbakan na. Game 3 decision. Diata karon sa Sitio Bolho, Barangay San Jose, Cebu City, Talamban. Game 3 decision, 1-1 standing, 1-1 standing. Sa Bolho, under promotion Ryan Rubi. Dol. Shout out ang Alvin Buntilaw, vlogger. Sa mga sponsor. Ipalo lang to ninyo, si Alvin Buntilaw. Versus Bobby Limutan. Isa pa to yung mga sponsor ni si Daghan na ba to? Daghan o sa nitong listahan. Nalimot ata. 2-0 na ang score, 2-0. Decision is third game. Tris na. Tres. Lah. Ini kay Triswa. Raban ni naka-una ni naka-pabor na, naka-3 na, naka-3-0. Ang team Bulo si Bakang, Loyog si Joel. Serve Joel. Bakang. Ito sa ni Junre. Tara, Joel. Wala kong si Junre. Tara. Joel. Joel. Ge. Junre. Tara. Joel. Pating. Ayay, Bakang wa na. Bakang. Agoy, gitoklong Bakang. Grabe ha, Bakang. Oy. Hamag si Bulak. 4 wa. 4 na. Shout out ko sa Kail Sportswear. Articno Marketing. Shout out ni Engineer Bobby Limutan. Jurkis Construction Supply. Shout out. KL Sportswear. Ug balibulistang Lispo. Shout out. Ibalda. Shout out sa kong Konsyal Ramil Argente. Sportswear. Ug ni Bro Edgar Rivera. Pustak ni Bulak. I-out. Bustiting Inok Pagubo. Shout out. Ug Philip Taburada. Shout out dol. Decision na si Rohan ha. Carlo Ibarita. Shout out. Favor sa team Bulo. Julius Rihis Marilito Dinopol. Shout out. Side out 4 wa. Pating. Biloy. Kuha pang Biloy. Piloy. Hala! Hawa na. Na-out ang uli. Side out. Side out. Waka puntos. 4 wa Japon. 5 5 wa dai 5 wa. Serve. Sir Bakang. Sik oy. Chin score. 6 wa. Nice ang score. Tipil minute. Serve Bakang. Tamang pating. Bustak. Bustakan. Anak punto si Tiwa ang score. City wa. Sir Bakang. Serve Bakang. Lagi ka bang genre. Tira. La pating. Tara. Junre. Genre na tira. Pating. Agoy kuha Japon no. Grabe ha. Di na madakang. Lagi makuha. Side out City wa. Out ang uli ni Bakang. Si Tiwa. Sir Bulak. Serve Bulak. Ala gilapdos. Junre. Genre. Tara. Ayay nga no man toting. Yo, respect Julie. Kuha masuda ka pating. Side out City wa. Side out. Serve Biloy. Bulak. Kuha pang Joel. Joel. Junre. Tapayo. John Ray versus Joel. Ayay. Backstapay. La. Tara Bulak. Kuha Bulak. Biloy. Bunal. Unal John Ray. Ayay. Bakang. Kuha Japon wa na di na mada. Palyar si Bulak. Otswa. Otso na. Otso ang score. Sagod ni. Sir Biloy. Biloy. Ala. Spike. Side. Pagkadaan inside. Noy bina. Nuy biwa. This game. Chamba na kay toy. Tuyo bay. Na side pag yun. Lomboy gilokot. Gilokot ibig sabihin. Service. Jiswa. Puntos niya po na. Dikit lomboy ay. Mula ba yan? Lomboy. Likit Morris. Jiswa. Oris ay. Ang sagod ni. Biloy. Jiswa man. Junre. Junre, na Disura to. Kuha pag iugsok. Sagdan pa. Pana Biloy naka-spike para di na madapokot na. Side out Jiswa.
o sa gipaluap niya. Nagkalisod ba? Asa ba ito niya kumbaday? Larang ko na huwag na yun. Ito manaway lang po. Ito na siya. Patay may mo dyan. Serve, Junri. Junre. Ayay, ang drone. Gilobong Joel. Hala, pukot oy, buak ng itlog. Puntos, nakauno na, Uno na. Arang-arang kay wa masirohe. Sorry labaw. Usaray usaray labaw. Sorry. 1-0. Usaray labaw. Ilatos ni Bulak. Hey. Side out. Usaray wa labaw di ay. Oh, Jace no, 10-1. Serve Joel. Joel Lindayaw. Ge. Piloy. Wa na. Joel. Push. Ayay. Ladas pa. Wa na. Pukot. 11 na. Botong tuklo ni Rifle 1 ang score. Bulak. 11 na pa. Wala na, Jis. 11-1. For the win na, for the win. 11 na day. 11 Oh, na. ang team Bulho for the 11 win. na for the win. Serve. Serve Joel. Ay, Down, dahog down. yun. Third Game over. Ang nidaog sa game 3. Biloy, Bakang, Joel. Sila yung nidaog sa game 3. Champion.